Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ куракансем! Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пысӑк супермаркетсем пасарсемпе ӑмӑртаҫҫӗ. Ҫавна май рынокри таварӑн йӳнӗрех пулмалла. Пур япалана та иккӗмӗш пурнӑҫ парнелеме пулать. Ҫакна ҫамрӑк экологсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Паян вӗсен професси уявӗ. Тӳлевсӗр интернет, ҫӗнӗ саксем, хаваслӑ аттракционсем. Ҫак ҫӗнӗлӗхсене хулари парксенче тупма пулать. Экологсен кунӗ е Пӗтӗм тӗнчери ҫутҫанталӑка хӳтӗлемелли кун. Паян пирӗн ҫӗршывра экологи тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре ӑна Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче ирттерчӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Кӑларса пӑрахнӑ пластик савӑт-сапа, усӑ курнӑ хут-карттун, кирлӗ мар пусма тавраш. Пур япалана та иккӗмӗш пурнӑҫ парнелеме пулать. Ҫакна ҫамрӑк экологсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Йӑлари каяшсенчен вӗсем ал ӗҫӗсем ӑсталанӑ. Михаил Игнатьев курава пӑхса ҫавӑрнӑ май пӗчӗкренех шӑпӑрлансене ҫут ҫанталӑка упрама вӗрентни тӗрӗс ҫул терӗ. Кунтах усӑ курнӑ батарейкӑсене курма пулать, вӗсене экологи акцийӗ вӑхӑтӗнче пухнӑ. Ку залра вара хӑйсен ӗҫне чунтан пурнӑҫлакан ӑста специалистсем пуҫтарнӑ. Вӗсем ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне упрас, хӳтӗлес тесе ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Кӳлӗсемпе пӗвесене тасатаҫҫӗ, йывӑҫсем лартаҫҫӗ, сывлӑш тасалӑхне тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех час-часах экологи уйӑхлисем ирттереҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва та ҫут ҫанталӑка, ҫӗр чӑмӑрне упрама вӗрентеҫҫӗ. Ахальтен мар Чӑваш Ен экологи тӗлӗшӗнчен Раҫҫейри чи лайӑх регионсен йышне кӗрет. Экологи рейтингӗнче вӑл ҫиччӗмӗш вырӑн йышӑнать. Пирӗнтен кашнин тӗллевӗ ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне сыхласси тата пулас ӑру валли ӑна упраса хӑварасси, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ӗҫре палӑрнисене вара Хисеп хучӗсемпе Тав ҫырӑвӗсем парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Республикӑра бизнеса аталанма лайӑх условисем туса панӑ. Ҫакна паян Раҫҫейри предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Борис Титов республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулнӑ май каларӗ. Экономикӑри йывӑр лару-тӑрура ӗҫсӗррисен шучӗ ӳснӗ пулин те ӗҫ рынокӗнче вӗсем валли вырӑн пур. Республикӑра ют тӑрӑхри тавара вырӑнтипе улӑштарасси ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать, терӗ Михаил Игнатьев. Борис Титов пӗлтернӗ тӑрӑх, Раҫҫейре халӗ Нефть йӳнелнипе пӗтӗмӗшле экономикӑшӑн йывӑр лару-тӑру сиксе тухнӑ. Предприятисемшӗн те ҫӑмӑл мар вӑхӑт. Ҫакна пӑхмасӑрах Чӑваш Республикинче ӗҫ вырӑнӗсем ытлах чакманни лайӑх пулӑм пулнине палӑртрӗ предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй. Паянхи кун экономикӑна ӳстересси тӗп тӗллев шутланать. Ҫакна валли промышленноҫпа ял хуҫалӑхне инновациллӗ проектсене тӗп вырӑна хурса аталантармалла. Регионӑн вара финанс тӗлӗшӗнчен хӑй тӗллӗн ӗҫлеме вӗренмелле. Паянхи кун кам та пулин пулӑшасса кӗтсе лармалла мар, малалла та тупӑшлӑ ӗҫлемелле, терӗ Борис Титов. Сутуҫӑсем экономика таппине лайӑх туйса тӑраҫҫӗ. Пасар – экономика лару-тӑрӑвне кӑтартакан чи пысӑк тытӑм, терӗ Раҫҫейри предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Борис Титов. Ҫакна ҫирӗплетсе вӑл Шупашкарти тӗп пасарти лару-тӑрупа паллашрӗ. Таварсене ӑҫтан кӳрсе килнӗ? Ҫак ыйту кӑсӑклантарчӗ Борис Титова. Ку вӑрлӑхсене акӑ Чӑваш Республикинчи Патӑрьел районӗнче туса кӑлараҫҫӗ. Ку лайӑх, терӗ вӑл. Тумтир лавккисене те тимлерӗ хӑна. Турци таварӗ пуррипе ҫуккипе кӑсӑкланчӗ. Сутуҫӑ ӑна сутма чарсанах илсе хунине, Раҫҫейре ҫӗлетнӗ тум йӳнӗрех те пахарах пулнине пӗлтерчӗ. Пасарти ытти урамсене те кӗчӗ Борис Титов. Сентре умӗнче тӑракансен шутӗнче тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те пур. Вӗсенчен пӗри пенси укҫи сахаллипе ӗҫлеме тивнине, ветеран укҫине тӳлеменнине пӗлтерчӗ. Унсӑр пуҫне пенси фондне укҫа тӳлесе тӑмаллипе кӑмӑлсӑрланчӗ. Борис Титов ҫак ыйтӑва Раҫҫей Финанс министерствинче сӳтсе явнине, хальлӗхе мӗнле пур ҫапла юлнине каларӗ. Сентресене сӑнанӑ май апат-ҫимӗҫ уйрӑмне ҫитрӗ хӑна. Симӗс пахча ҫимӗҫпе хӑяр купӑста хамӑрӑнниех. Аш-какая республикӑрах туса илеҫҫӗ, ӑна вӑхӑтра тӗрӗслеҫҫӗ. Вӑл пирӗн патранах пулсан пулӑ ют тӑрӑхран, Ҫӗрпӳ районӗнчен те пур, терӗ сутуҫӑ. Юлашки вӑхӑтра тавар илесси чакнӑ. Ҫакӑ ҫӗршыври экономика йывӑр лару-тӑрура пулнине пӗлтерет. Пысӑк супермаркетсем пасара конкуренци кӑларса тӑратаҫҫӗ. Ҫавна май рынокри таварӑн йӳнӗрех пулмалла, пӗтӗмлетрӗ Борис Титов. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Ӗне – ҫирӗп йӗркене юратакан выльӑх. Ӑна вӑхӑтра апат памалла, вӑхӑтра сумалла. Апат улӑштарнине те килӗштермест вӑл. Шупашкар районӗнчи Альдеевская агрофирмӑра ҫакна шута илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал кашни ӗнерен вӑтамран 9000 килограмм сӗт суса илесшӗн вӗсем. Альдеевская агрофирмӑра ирхи сӑвӑм шӑп пиллӗкре пуҫланать. Ӗнесем ҫакна пӗлеҫҫӗ, сумалли уйрӑма кайма хатӗр вӗсем. Миҫе ӗне сӑватӑр ҫакӑн пек иккӗнесӗр? Виҫҫӗрене. Мӗн чухлӗ вӑхӑт иртет виҫҫӗрен ӗне сума? Виҫҫӗре чӗмӗк. Унтан килнӗ ҫӗре вара умра апат выртмалла. Сӗт паракан ӗне талӑкне 5 сехет апат ҫиет. 14 сехетрен кая мар выртать, сехет ытларах утать. Ӗне выртнӑ чухне эпир лӑпкӑ теҫҫӗ кунти специалистсем. Ҫак технологие вӗсем Чехи специалисчӗсенчен ӑша хывнӑ. Унтанах ӑратлӑ выльӑх кӳрсе килнӗ. Сӑвӑма ҫывӑх вӑхӑтра талӑкне 30 литра ҫитересшӗн. Ку кӑтартун 30 проценчӗ шӑпах генетикӑран килет. 10 проценчӗ выльӑха мӗнле пӑхнинчен, пысӑк пайӗ вара апат пахалӑхӗнчен. Пӗр апатран тепӗр апата куҫсан вӗсен мӗне пищеварени пӑсӑлать. Вот ҫавӑн пек ан пултӑр тесе ҫулталӑк тӑршшӗпе монокорм ҫитеретпӗр. Вара эпир вӗсене хатӗрлесе хуратпӑр та ҫителӗклӗ хатӗрлесе хуратпӑр ҫитмелле тепӗр ҫулталӑка. И пӗр пек хӗлле те ҫулла та пӗр пек апат, пӗр пек апат ҫитеретпӗр вӗсене. Сенаж валли люцернӑна папка ҫурнӑ вӑхӑтра ҫулмалла, унсӑрӑн вӑл пахалӑхне ҫухатать теҫҫӗ специалистсем. Курӑка ҫулса 50-55% таран кушӑрханӑ хыҫҫӑн шӑтӑка тултарма вӑхӑт. Кӑҫал пирӗн ҫурхи ӗҫсем те маларах пуҫланчӗҫ, пӗр 10 кун маларах пуҫланчӗҫ. Апат хатӗрлеме те пӗр кӑҫал 16-мӗш майра тухнӑ пӗрремӗш раз апат хатӗрлеме. Вот ытти ҫулхисемпе танлаштарсан 10 кун маларах тухса пынӑ. Кӑҫалхи ҫул ҫак ҫӑмӑрсем ҫуманнине пула эпир те хӑш-пӗр хуҫалӑх ну виҫӗ укос таран илнӗ, хӑш-пӗр хуҫалӑхсенче тӑватта та ҫулма пултарнӑ. Ҫавна пула кӑҫал малашне мӗнле пуласси паллӑ мар, ҫавӑнпа пока ҫулса илме пулать пахалӑхлӑ апат. Хӑвӑртрах, конечно, апатне хатӗрлесе хума тӑрӑшмалла. Сенаж 2000 тонна хатӗрлеме палӑртнӑ Альдеевское хуҫалӑхра. Ҫуррине шӑтӑка хунӑ ӗнтӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак ӗҫ республикӑри мӗнпур хуҫалӑхра пуҫланмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов. Хулара пурӑнакансем ҫулла пушӑ вӑхӑта уҫӑ сывлӑшра ирттерме кӑмӑллаҫҫӗ. Анчах Шупашкарта кану вырӑнӗсем ҫителӗклӗ-ши, вӗсем меллӗ-и? Тӗп хулари парксенче мӗн улшӑннине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Пурте парка. Ҫуллахи вӑхӑтри тӗп чӗнӳ тейӗн ку. Анчах уҫӑлса ҫӳрекенсем парксенче тӳлевсӗр аттракционсем, саксем, чечек йӑранӗсем ҫителӗксӗр теҫҫӗ. Ачасем бассейнпа ҫӗнӗ чуччусем, пылак ҫимӗҫ киоскӗсем тата тӳлевсӗр Wi-Fi кӗтеҫҫӗ. Хулари тӗп кану вырӑнӗсене кӑҫал чӑнах та пысӑк улшӑнусем кӗтеҫҫӗ иккен. Ҫынсен кӑмӑлне тивӗҫтерӗҫ-и вӗсем, кӑна вӑхӑт кӑтартӗ. Хула администрацийӗ Шупашкара 500 ҫул паркра, Лакрей вӑрманӗнче тата Николаев ячӗллӗ паркра канма тата та кӑсӑклӑрах пуласса шантарать. Лакрей вӑрманӗнче юсав ӗҫӗсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Кунта тротуарсемпе ҫутӑ хатӗрӗсене ҫӗнетеҫҫӗ тата чечек, курӑк лартаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗрен тӑрӑх куҫмалли квест ӗҫлесе кайӗ. Интернетпа усӑ курма парольсӗр Wi-Fi пулӗ. Утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗ тӗлне ачасем валли ҫӗнӗ лапам уҫӑлӗ. Ларса е выртса канма ҫӗнӗ саксем илсе ҫитерӗҫ. Парк ӗҫченӗсем кану программисене те анлӑлатас шухӑшлӑ. Уҫӑлса ҫӳрекенсене тӗрлӗ мастер-классем, йога урокӗсем тата ҫуллахи кинотеатр кӗтӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Полици ӗҫченӗсем алӑк туса кӑларакан фабрикӑна тапӑннӑ ҫынсене тытса чарнӑ. Преступление уҫӑмлатма уголовлӑ шырав ӗҫченӗсем пулӑшнӑ. Ку ӗҫ-пуҫ уйӑх каялла Ҫӗнӗ Шупашкарта пулса иртнӗ. Икӗ арҫын ҫӗрле фабрикӑна чӳречерен кӗнӗ. Хуралҫӑ хӗрарӑма вара пӑвса ҫыхнӑ та пушӑ пӳлӗме хупса лартнӑ. Ун хыҫҫӑн вӑрӑ-хурахсем ӗҫ пӳлӗмӗсене аркатса кӗнӗ. Мӗн курнине тата алла лекнине пӗтӗмпех тустарса ватса пӗтернӗ, банкомата ҫӗмӗрнӗ. Кассӑран 140 пин тенкӗ укҫа илсе тухнӑ. Фабрикӑра сейф та пулнӑ-ха, анчах ҫав каҫхине укҫа темшӗн сӗтел ҫинчех выртнӑ. Преступниксен ӗҫне тишкернӗ май оперативниксен тӗрлӗ шухӑш ҫуралнӑ. Пысӑк производствӑри лару-тӑрӑва пачах пӗлмен ҫын ҫапла хӑтланайман пулӗччӗ. Ҫак верси шӑпах ҫирӗпленнӗ те, пӗлтерет Чӑваш Енри уголовлӑ шырав управленийӗн пай пуҫлӑхӗ Сергей Васильев. Вӑрӑ-хурахла тапӑнма пултарнӑ ҫынсене Сӗнтӗрвӑрри районӗнче тытса чарнӑ. 26 ҫулхи арҫынсенчен пӗри ҫур ҫул каялла асӑннӑ фабрикӑра ӗҫленӗ. Юлашки вӑхӑтра ялта пурӑнакансем ӗҫсӗр ларнӑ, айӑпа тӳрех йышӑннӑ. Халӗ вӗсен тӗлӗшӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Мускавра ҫак кунсенче иккӗмӗш хут Хӗрлӗ тӳрем кӗнеке фестивалӗ иртет. Ҫыравҫӑсемпе кӗнеке кӑларакансем патшалӑх тӗп урамӗнче вулакансен 100 000 ытла кӗнекепе паллаштараҫҫӗ. Тӑватҫӗре яхӑн делегаци йышӗнче Чӑваш кӗнеке издательстви тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнать. Чӑваш Ен кӗнекисемпе Раҫҫей Правительствин Пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев та паллашнӑ. Дмитрий Анатольевич эпир юлашки вӑхӑтра кӑларнӑ хамӑр туса ирттернӗ ӗҫсем пирки каласа патӑмӑр. Вӑл интересленчӗ чӑваш энциклопедийӗпе. Ҫак пысӑк ӗҫе пирӗн ӗҫе пысӑк хак пачӗ. Унсӑр пуҫне этнокультурный портрет Чувашской Республики кӗнеке ӑна интереслентерчӗ. Ҫак кӗнекене эпӗ ӑна парнелерӗм. Мӗн чухлӗ кӗнеке кӑларатӑр, ҫак ыйтусем пулчӗҫ, ыйтрӗ вӑл. Мӗнле кӗнекесем кӑларатӑр? Пӗтӗмпе иртнӗ виҫӗ ҫул хушшинче пӗр миллиона яхӑн тиражпа эпир кӗнекесем кӑларнӑ, тӗрлӗ социаллӑ кӗнекесем, ҫав шутра ӗнтӗ энциклопедисем, учебниксем, илем литература. Ну, уйрӑмах ӑна интереслентерчӗ ача-пӑча литератури. Каласа патӑм, тӗрлӗ, тӗрлӗ чӗлхепе кӑларатпӑр тесе. Вырӑс чӗлхи кунӗ тата Александр Пушкин поэт менелникӗ ҫывхарать. Ҫавна май Шупашкарта илемлӗ сӑмах фестивалӗ иртрӗ. Республикӑн тӗрлӗ районӗпе хулинчен кунта икҫӗре яхӑн ҫын пуҫтарӑнчӗ. Чӗлхеҫӗсен уявӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче ӑслӑлӑх ҫыннисем, преподавательсемпе студентсем пухӑнчӗҫ. Икӗ кун пыракан фестивальте ӑслӑлӑхпа практика конференцине, ӳнер, ташӑпа юрӑ, илемлӗ вулакансен конкурсне хутшӑнӗҫ вӗсем. Мероприятие вырӑс чӗлхи кунне халалланӑ пулин те унӑн тӗп пӗлтерӗшӗ нумай нациллӗ халӑха пӗр ҫемьере туслӑ пурӑнма вӗрентесси. Вырӑссем, тутарсем, чӑвашсем эпир колледжра питӗ туслӑ пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек праздниксене питӗ хавлӑ кӗтсе, питӗ хисеплесе хутшӑнатпӑр кашни ҫул. Пирманче вӗренеҫҫӗ Мускавран та, Хусанран та, Сургутран та, Мари Элтан та, пӗтӗм ҫӗршывӗпе эпир ачасене пуҫтаратпӑр. Ҫак фестивале эпир ҫӗнӗ туйӑмсем пек кашни ҫул килетпӗр. Хальхинче Пирӗн кунта уже урӑх студентсем килчӗҫ, ҫӗнӗ группӑпа килтӗмӗр. Ачасем пӑхчӑр ыттисем ҫине, танлаштарччӑр хӑйсене. Хӑйсене валли ҫӗнӗ япаласем туяҫҫӗ, ҫӗнӗ номерсем хатӗрлеме пулать, ҫӗнӗ вӑй-хал илмешкӗн пире пулӑшать. Ҫакӑнта пӗр питӗ килсе хавхаланса кайран каятпӑр хамӑр пата. Чӑваш Енре фестиваль иккӗмӗш хут иртет. Ырӑ пуҫарӑва йӗркелӳҫӗсем кашни ҫулах ирттересшӗн. Кунта республикӑри пур ҫамрӑка та хутшӑнма йыхравлаҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакан кашни ҫын хӑйӗн пултарулӑхне ҫак фестивальте кӑтартма пултарӗ. Иван Степанов Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗнче вӗренет. Апла пулин те пултарулӑх енне туртӑнать. Темиҫе чӗлхе пӗлни вара ҫынна пуянлатать тет каччӑ. Эп хам ялта ҫуралса ӳснӗ. Атте-анне чӑваш, там еще тата мӗншӗн тесессӗн эпир Чӑваш Республикинче пурӑнатпӑр, чӑваш чӗлхи мана ҫук, эп шутлатӑп. Вырӑсла та калаҫмалла, чӑвашла та калаҫма пӗлмелле. Кашни чӗлхе мӑнаҫлӑ та пуян. Ҫакна паян кашниех туять-тӗр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Шкултан каялла садике. Канма, сывлӑха ҫирӗплетме, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме. Кӑҫал пӗрремӗш класра вӗренсе тухнисемшӗн Шупашкарти 176-мӗш тата 164-мӗш ача сачӗсенче кану лагерӗсем уҫӑлчӗҫ. Вӗсем каникул вӗҫӗчченех ӗҫлӗҫ. Кунта кунне иккӗ ҫитереҫҫӗ, доска патне чӗнмеҫҫӗ, уроксене тӗрӗслемеҫҫӗ. Кану лагерьне ӗнерхи пӗрремӗш классем тулли кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Аслисем вара пӗчӗккисен вӑхӑтне усӑллӑ ирттерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗр уйӑх вожатӑйсем ачасен канӑвне уявсемпе, конкурссемпе тата экскурсисемпе пуянлатӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ те кӑмӑллӑ, чи лайӑххи кӑнтӑрла ачасем лагерьте, каҫхине вара килте пулни теҫҫӗ вӗсем. Шупашкарта шкулсем ҫумӗнче 50 ытла лагерь ӗҫлет. Пӗтӗмпе унта 7000 ытла ача канӗ. Вӗсене тытса тӑма хыснаран 4 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.